Jadi aku dapat kucing ya, dapat kucing, tapi kucingku satu lagi yang abu-abu hilang. Jadi aku ketemu kucing sama kayak kucingku, dibuang dia, kasihan ya. Ini dia guys, aduh, ini kita ambil ya, kasihan loh. Ini ya, kita taruh bawah ya guys. Itunya dia masih takut, tapi dia mau sih digendong. Tapi biasanya iya, ini kucingnya mirip mukanya, ini juga mirip bulunya. Aku dapat 2 kucing, tapi aku keluarin 1. Itu juga kucingku hilang 2, tadi salah bilang. Tapi kasihan sekali, untuk aku dapat. Tapi jangan didoain ya. Ini, tapi dia masih bersih. Aku ambil di Turki guys. Jadi